Abahlali base-Davidton bangene ezitalatweni ngale ntsasa behlaba ikhwelo kurhulumente ukuba angenelele kumba wabemi bangaphandle abakweli ngokungekho mthethweni. Abanye babahlali kumasipala ombaxa Nelson Mandela Bay baziva belahlwe kwesinomhlwana njengoko bengekalufumani uncedo emva kwezikhukhula zale veki nezitshabalalise amakhaya abo. Emakhaya kanti andambe ndodwa andamba nophumza sikhumba noyitolikiyo lwimi lwezandla. Abahlali base-Davidton naseThwathwa bebethe gqolo bebamba uqhankqalazo luchasene nabemi bangaphandle abakweli ngokungekho mthethweni. Namhlanje uqhankqalazo lwabo lufumene inkxaso yeenkokheli ze-March and March. Abaqhankqalazi bamemelela kurhulumente ukuba angenelele kwizikhalazo zabo. Ngumlisela nomthinjana wabahlali abathe saa ezitalatweni eDavidton naseThwathwa kwisixeko saseGuruleni bevakalisa inkxalabo yabo ngabafuduki abakweli ngokungekho mthethweni. Abahlali batyhola abemi bangaphandle ngokudala isankxwe kwiindawo abahlala kuzo. The way South Africa is, we are requesting the government to help us remove everyone in the country. They may come back after they fixed all their papers and everything, because we no longer trust anyone, because even those that says they are documented. When you check or when you start to follow everything, you find out there are also some papers that are fraudulent, and there's a lot of things anyway. So we want to fix our country. We got a couple of human settlements whereby I would confirm that in those human settlements we got something like 90% of foreigners who are allocated there. South African are very few on those settlements, and that's where the major problems of crime we are facing on those settlements. Kambe abaququzeleli be-March and March babongoze urhulumente ukuba azinike ingqalelo izikhalo zabo ngabemi bangaphandle nabangenazimpepha mvume zokuhlala kweli lizwe. Want to send a message to the government that government, please make sure that you understand us, you take us serious, because you might not know what's going to happen after the 30th. So now we are doing this march peacefully. The main aim or purpose of this is to ask our brothers and sisters to go back home and come back fixing their paperwork. That's all we want. Baqhube ngelithi imigushuzo abayenza ngoku sisikhokelo esibhekise kumhla wama-30 kuJuni obekelwe uphumaphele kwabo bahleli kweli bengenazo iimpepha zokuhlala. Mapolisa abambe ummi welizwe langaphandle neminyaka engama-28 ubudala ngokuphathelene nokudutyulwa kwamatyendyana amahlanu eMotherwell eGqeberha kwinyanga ephelileyo. Umrhanelwa ubanjwe licandelo lamapolisa lephondo lijongene nolwaphulo-mthetho nobundlobongela eGqeberha izolo. Maxhoba amathathu kolo dubulo abhubhela kwindawo yexhwayelo zeyelesine lasweleka kungekudala emva koko, ngelixa elesihlanu lasweleka ngenxa yokwenzakalo kumandla esibhedlele. Amaxhoba achazwa njengompendulo sijado neminyaka eli-17 ubudala. Sonwabise Mkhwetha noluvuyo Crowley kwakunye no-Ibrahim Said noVuyisani Pinini oneminyaka eli-18 ubudala. Umrhanelwa ujongene namatyala amahlanu okubulala kwaye kulindeleke ukuba avele kwinkundla kamantyi yaseMotherwell ngoMvulo. Abanye babahlali kumasipala ombaxa iNelson Mandela Bay eMpuma Kapa bathi basalindele uncedo nangoku emva kwezikhukhula nezithwaxe lo masipala kutshanje nezishiye amakhulukhulu entsapho zingenandawo yokuhlala, kanti inkokheli yasekuhlaleni zityhola umasipala ngokusilela ukusabela kwiimfuno zabahlali abachatshazelwe zezi zikhukhula. Bacela uncedo abahlali baseMissionville nanjengoko beshiyeke bengenazindawo zokuhlala ngenxa yemvula ezimandla ezidale umonakalo. Eli yayilityotyombe likamama. Ngokwesibini ngoku ndisiya kuceba ndiyocela uncedo akasihoyi. Lilifa lam eli, kufuneka ndithini? Ndidinga ingcebiso ukuze ndifumane inkxaso. Andisebenzi, ndiyasokola. Ukuba bendisebenza ngendiyilungisa le ndawo ndihlale kuyo, ngoku ndishiyeke ndingenanto.
Iintsapho ezininzi zithi ziphila phantsi koloyiko sithetha nje. Asikwazi kulala tu kule ndlu imanzi, abantwana bam bakwammelwane, umyeni akasebenzi, ufane afumane itorho kanye evekini. Sinxelerekile zezi mvula, besikhe salala esikolweni sanikwa nokutya. Le nto siyenziwa ngurhulumente ayilunganga, siyathenjiswa izithembiso ezingenzekiyo. Ayiko kokuqala ndibhalisa igama lam apha kodwa qho andifumani ncedo. Ayilunganga ke le nto yenzekayo. Uceba wasekuhlaleni uthi aba bahlali baphila ubomi obunzima kwaye utyhola amagosa kamasipala ngokurhuqa iinyawo ekuncedeni amaxhoba ezi zikhukhula. Our people are struggling, and what is worse is that the response from the municipality and from our officials are not reaching our community. Last month, we had floods where we had about 200 families displaced. And then we thought that the municipality would see the seriousness of basically coming in and cleaning up our areas, the cleansing department, the roads and stormwaters, coming to unblock our stormwater drains. Sileli jelo sizamile uqhagamshelana nomasipala iNelson Mandela Bay mayela neli nqaku kodwa khange bafumaneke ukuze bahlomle ngalomba. Okwangoku iintsapho ziqokolela oko kuthe kwashiyeka nanjengoko besalindele uncedo. Iqumrhu likarhulumente elibonelela ngenkxaso-mali kubafundi bemfundo nomsila i-NSFAS lithi lifumanise ukuba kukho abafundi abahlawula imali-mboleko yezifundo zabo bade bagqithisa. Kungoku nje lithabathe isigqibo sokubuyekeza bonke abo bafundi abahlawula imali ebalelwa kwi-77 miliyoni yeerandi, ukanti bathe kratya kwi-19 abaxhamli ababolekwa imali yokufunda ngaphambi komnyaka ka-2010 abaza kubuyekezwa. What we did as NSFAS, it was to trace back through our loan book those that would have overpaid or paid, and ultimately we looked at the interest rates at the time and realized that there are those that have overpaid their loan, and we made a conscious decision that we pay back those loans for those that have overpaid, giving them an option, by the way, that those who don't want that money back can retain it back to NSFAS so that it can be used to fund other students as well. Uqhube ngelithi unobangela ukuba kuthabathe ixesha elide ngolu hlobo ukuqaphela oku kungenxa yenguqu eyenziwa leli qumrhu, ukwathi ukuza kuthi ga ngoku sele bencokole nabaxhamli abangama500 abaza kuhlawulwa imali yabo. We are genuinely tracing those that have overpaid, and we're looking at about 19,000 of those that we've identified, and we're tracing them and already started with that process of contacting them. And to this extent, we have actually contacted about 500 of them. Amantombazanana amabini kulindeleke ukuba avele kwinkundla kamantyi yaseWynberg eKapa ngomvulo malunga nokubulawa kukaJoyce Waterloo eLavender Hill kummandla weCape Flats. UJoyce Waterloo oneminyaka engama-59 ubudala uhlatywe wabhubha kulandela ingxabano nesalamane sakhe, ukanti abahlali batyhola ngelithi esi siganeko sibangelwe yingxabano enxulumene nokusetyenziswa kweziyobisi, zityholo ezo zingekaqinisekiswa kwaye amapolisa asaqhuba nophando. Amapolisa aseLavender Hill eKapa kwiphondo lentshona Kapa abambe amantombazana amabini ze kwabuya kwakhululwa wamnye kubo emva kwezityholo zokubulala uJoyce Waterloo. Ngethuba lengxabano bemnyanzelisa ukuba abanike imali nekukholelwa ukuba yeyokuthenga iziyobisi nezingumbi bokugqibayo kulutsha lwale ngingqi. I've known Joyce for quite a while because she's always been coming for help and asking for advice with challenges that she had within her family. Joyce was a humble person. She took in whatever was said to her and she carried it out. But the challenges was getting her children to come. People, I'm speaking to all parents out there. What are we going to do to save our children? Because our children are being lost in the current situation with drugs. Abahlali bakholelwa ukuba
Iimeko ezikumila kunje ziphenjelelwa ingxaki yentswela-ngqesho bekwabongoza urhulumente ukuba angenelele. But that is the problem we have. Every time they describe this as a domestic dispute. But let's face the facts. Government needs to step up. National government needs to step, SAPs need to step up because this is a problem we have because of gang violence and all of this. We have this divorce, we have children killing parents, you understand? And sometimes parents killing children. And we just brush it off, and it's not that. It's about the issue that we live in poverty, and there's no social development or nothing from government coming through to help the communities here. Umcelimngeni wokusetyenziswa kweziyobisi uyaxhalabisa kakhulu kule ngingqi nanjengoko kukholelwa ukuba kunobangela wokuhlatywa ngokungenalusini kwalo wasetyhini. Omnye kula matyendyana ubuye wakhululwa ngelixa intombi kaJoyce iselugcinweni kwaye uza kuvela enkundleni ngoMvulo. Inqwaba yababukeli ihlanganisene kumboniso waminyaka le womkhosi womoya weli loMzantsi Afrika ePitoli namhlanje. Lo mnyhadala ubonisa iinqwelomoya zomkhosi weli ezahlukeneyo kuquka nezo ziyimbali kwicandelo lezophapho leli, ukanti abo bebezimase lo mnyhadala walo nyaka abawuvala umlomo ngendlela oququzelelwe ngayo. I enjoy the jets coming through, all the just all of the old museum pieces just flying through. You can take nice photos. There's some of the exhibitions you can sit in. It's just a nice piece of history that you can come and see come to life. It's a lucky day. There's nice things to eat. It's just a lucky day to get out and enjoy. Well, I hope the Gripen goes over. That's actually the one thing that I look forward to the most. The Gripens coming and doing tricks and everything. Umlisela nomthinjana nawo ubuphumile yokonwabela lo mboniso wenqwelomoya bambi bathi banephupha lokuba ngabaqhubi benqwelomoya bangomso. Learning that there are a lot of displays, there are a lot of different aircraft and varieties of aircraft from ages, from what they can do and from where they came from and other stuff. I've learned a few aerial maneuvers myself, like seeing and stuff, and I've learned quite a few other plane names. I'm actually an F geek myself. I've been an F geek for quite a while, and I love planes very much. And when I grow up, I'd love to be a commercial airline pilot, or I could actually start from the Air Force. Bekumbeje ngaselunxwemeni iSouth Beach eThekwini namhlanje nalapho inginginya yabantu ibimanyene kuza kubhiyozela umnyhadala eThekwini Pride. Lo mnyhadala waminyaka le busekelezelwe kumxholo othi Beyond Waves Pride in Action. Kwilingelo lokuqaqambisa imingeni uluntu lwe-LGBTIQ+ elujengene nayo, sekalamphathiswa kwiofisi yobumongameli uSteve Letsike ibingomnye wamatshantliziyo athe athatha inxaxheba kulo msitho. Ungene kunyaka wesibini umsitho waminyaka le eThekwini Pride nonjongo zalo ekuqaqambisa amalungelo oluntu lwe-LGBTQI+. Amakhulukhulu abantu kuquka amagosa karhulumente namatshantliziyo aliqela aqukene eSouth Beach ukuza kukhankanya imicelimngeni abajongana nayo mihla le. Abaququzeleli bathi nangona umgaqo-siseko weli wakhusela amalungelo wabantu abathandana nesini esifanayo, ucalucalulo ubudlobongela isengumqobo. Most of the activities that we did with different organizations, human rights organizations. We had community dialogues with men and boys talking about toxic masculinity, and we also have engagements in Port Shepstone and Umlazi with the parents. Imingeni ephambili koluntu lukhuseleko lwabo kunye nokwamkelwa zintsapho zabo kunye noluntu abahlala kulo. Uma sibakhombisa uthando bazothola amandla nokuthi babone ukuthi yize becwaswa abanye abantu kodwa thina njengabazali siyabamukela futhi sihlala siseduze kwabo ngaso sonke isikhathi. Asithandeni abantwana bethu singabacwasi noma ngabe baphila ngalibuphi ubulili ngoba siyabona izingane zethu zizeyithatha impilo zazo. We want people to know that they were fearfully and wonderfully made. Psalms 139 verse 14, we always say this to them. God knew you before God formed you in your mother's womb. God did not ask you to choose between your faith and who you are. Umphathiswa kwiofisi yobumongameli uthi uhlabe ikhwelo kurhulumente ukuba aqinise inkxaso ngakumbi kuluntu lwe-LGBTQI olusoloko luphila phantsi kocalucalulo.
It is important that we realize that victimization and vulnerability starts at home, at churches, in communities, and that's why we are calling on everybody. This eThekwini Pride is very important and we must stand with it. Oluntu luthi ukhuselwa kwamalungelo abo ayisosicelo singekho ngqiqweni koko ngamalungelo abo asisiseko ngokomgaqo-siseko weli. Lo mnyhadala uyabuya kwakhona kunyaka ozayo. Imidlalo ye-play-offs kazwelonke ze-ABC Mutsipe League zivuselele umdla kwidolophu yaseMthatha eMpuma Kapa nanjengoko zitsale abalandeli abaphuma kwiindawo ngeendawo oosomashishini kunye namagqala ebhola ekhatywayo. Le tumente kulindeleke ukuba ikhulise uqoqosho lwasekuhlaleni ze inike ithuba noosomashishini abasakhasayo. Umasipala waseKings Sabatha Dalindyebo uthi usingathe le tumente hayi nje kuphela ukubonisa isakhono sedolophu yaseMthatha sokusingatha imidlalo yesizwe kodwa nokutsala abatyalisi imali. Kwabaninzi zii-play-offs nje ezi, kodwa kubantu baseMthatha le midlalo ivuselela inkumbulo zamhlamnene apho ibala i-Independence Stadium laligcwala lime ngembambo xa kudlala imbabala. Ibuyisa ii-memories neengcinga ezimnandi kakhulu xa kukho le midlalo engaka apha kweli phondo lethu, ingakumbi kwingingqi yaseMthatha eyayifudula kugcwala xa kudlala eza team zethu zakudala, that is i-Bushbucks, ingakumbi xa kuthe kwafika la maqela amakhulu i-Mamelodi Sundowns, Kaizer Chiefs and Pirates. Umasipala iKing Sabatha Dalindyebo uthi le tumente ayizisanga kuphela ibhola ekhatywayo eMthatha, kwako inika ithuba noosomashishini abasakhasayo ukuba baqatshelwe zindwendwe eziphuma mbombozone kweli. This event has actually brought so much economic benefit for KSD municipality and positioned us as one of the municipalities that actually support the SMMEs that is in this area. Oosomashishini nabo bayithakazelele kakhulu le tumente kuba baza kutsho bakwazi ukugxotha ikati eziko. Sifuna ubulela amathuba anje we-event. I-event ingaze ngaxhaphaka apha eMthatha, sizofumana amathuba okuphuhlisa ibhizinesi zethu. That's a great opportunity for us. So we're thankful to the Motsepe Foundation for hosting such an event and for us to be able to showcase our talents, our crafts and our workmanship. Abathandi bebhola ekhatywayo bathi kudala beyinxanelwe imidlalo ekwelinqanaba, kodwa nangona kunjalo bakhala ngamabala engekho semgangathweni. Umgangatho owalapha e-Eastern Cape uphansi nanjengoba sibona apha elentubeni apha kwitournament le uyabonakala into yoba hayi siyasilela sisemva kakhulu ngenxa yezinto ezininzi ke ii-facilities siyabetheka. Ukanti ke xa sibuyela emabaleni uNogqaza wajiwe namhlanje nanjengoko sele kufikelelwe kwi-semi-finals. Babekazibini ke Madikela noMamzangwa ezindabeni. Ndiyakubulisa nawe mbukela apha ekhaya, ndikwamkele ke kwiqonga leMozulu. Mna ke bethi igama lam ndikuthabile ke ndiyinzwakazi yabathembu kokubanzi ke masiyijongeni yenjenje kaloku iMozulu. Mbukele ekhaya masiphawuleni kokuqala kaloku sivule ke ngawo lo mfanekiso nokugxila ngokuqatha kwimizekelo kakhulu ke kwimvula nomoya nje kuwo wonke uMzantsi Afrika. Nawe uyabona apha ekhaya bana kokucwenka mandi kwiindawo ezininzi ezinze kwimpuma noxa kusibekele kakhulu nomoya uxhaphakile kakhulu kulo lonke futhi lapha ke-Free State ngokubanzi ke ndakujonge kamnandi ngomso kwasekuseni ephondweni laseLimpopo naphaya eMpumalanga. Ngokubanzi ke beze masijongeni apha ekhaya lo maqondo wethu kaloku ke aphantsi naphezulu. Sivule ke phondo lokuqala, phondo elo liphaya kaloku eMpuma Kapa kwindawo ezininzi ke zelaphondo phaa kumantla futhi nentshona kuyabanda kakhulu phaa koorhafu kwasekuseni futhi yinkwankca nomoya obhudla kakhulu phaya. Amaqondo abaphantsi aphantsi kakhulu ngesasithathu xa bevuka ekuseni ngomso. Kanti futhi ubekele wam baphila ngolu hlobo kolaphondo ke laphaya kaloku e-Free State kumbindi ke apha eMzantsi Afrika phela apha kumantla futhi phaya kwasekuseni kovelkom ekuseni futhi qaba ngamafu kakhulu kubande amaqondo anciphe kakhulu phaya ngo-2 degrees xa bevuka ngomso. Kanibukele ke nantsi kwakhona futhi iMozulu phaya ephondweni ke lasentshona Kapa kwindawo ezininzi futhi ke phaa kumazantsi wena ophila phaya ko-Oudtshoorn ekuseni futhi ngo-4 degrees naphaya eGeorge kubanda kakhulu ekuseni nguye kaloku futhi la 8 degrees benjenje mbukele ephondweni ke laphaya eNorthern ke kwindawo ezininzi futhi eziphakame kakhulu kwelaphondo njengaphaa koKurumani futhi
napha ngaselunxwemeni ko-Alexandra Bay ekuseni futhi kuyabanda napha eSpringbok yinkwankce ekuseni ko-9 degrees nansi imozulu mbukeli ephondweni ke lapha eNorthwest kwezindawo ezininzi kakhulu ke futhi ke kumbindi kwelaphondo njengapha ko-Vryburg ekuseni futhi yilongqele kakhulu nomoya usabhudla kakhulu phaya ngo-1 xa bevuka ngomso ekuseni kanti ke futhi baphila kanje ephondweni ke laseGauteng apho sikhoyo thina ngalo mzuzu mpela pha futhi kumantla welaphondo njengapha koThembisa Alexandra Germiston napha ko-Springs kubanda kakhulu xa bevuka ngomso amaqondo abaphantsi kakhulu ngaphantsi kweqanda ku-2 ekuseni ngomso mbukeli nyuka nam ngokubanzi siphawuleke phaya ephondweni lapha kaloku Limpopo mpela futhi ke kumazantsi nentshona pha kwelaphondo njengaphaya koThabazi bekuseni kucwengile bevuka pha ngamaqondo aphantsi ka-5 nantsi imozulu mbukeli wami kwelaphondo ke lapha empumalanga kwiindawo ezininzi futhi kumantla kwelaphondo njengapha koMbombela ekuseni kucwengile ngomso baluvale futhi belusonga usuku kumyoli phaya ko-20 degrees vume ekhayeni kaloku nam ndiyivale ndiyisonga imozulu ke phondo lokugqibela phondo ke eliphaya kwaZulu Natal impela pha kumantla futhi wena ubuphila phaya ko-Newcastle ekuseni phaya kuyabanda ngeqanda napha ko-Vryheid amaqondo asanciphile ko-6 degrees mna ndikuthandeka kaka xeshela imyoli